Бүгүн Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет мунньахтыыр саалатыгар саҥа тахсыбыт ахтыы кинигэни сүрэхтээтилэр. Филологическай наука кандидата, доцент, саха тылын хаапыдыратын сэбиэдиссэйинэн үлэлээбит Сардана Егинова сырдык аатын үйэтитэр кинигэ таҕыста. Кинигэ сүрэхтэниитигэр Сардана Дмитриевна ийэтэ, уола, бииргэ төрөөбүттэрэ, аймахтара, үөлээннээхтэрэ, бииргэ үлэлээбит дьоно, биир дойдулаахтара уонна үөрэппит устудьуоннара кытыннылар. Сардана Егинова бу күн оруобуна икки сыл анараа өттүгэр олохтон туораабыта. Кини үтүө аатын үйэтитиигэ үгүс үлэ барда. Саҥа тахсыбыт кинигэҕэ сырдык, ыраас эйгэлээх киһини ахтан, киниэхэ махтанан, истинник санаан суруйбут үгүс дьон ахтыылара, олоҕун кэрэһиттэрэ буолбут хаартыскалара киирбиттэр. Кинигэ тахсыытыгар биир идэлээхтэрэ, бииргэ төрөөбүт балта Мария Дмитриевна үлэлэспиттэр. Оттон кини саха тылыгар биллэр бөдөҥ лексиколог этэ. Лексиколог быһыытынан уратыта диэн кини атын түүр омуктарын учуонайдарын кытта билсиһэн бу хибээстэһиигэ үлэлээн испитэ уонна то бэйэтэ ырытыытыгар, чинчийиитигэр атын башкир омук, бурят, казах омуктар тылларын кытта тэҥнээн чинчийэн саха тылын дириҥник үөрэппитэ.